Bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a yaꞈ nyi awˬ nyi daꞈ ve k'awˇ ha pa hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ, hoiˍ shaˍ hoiˍ naˇ lonˉ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ a shehˍ htaˇ ngaˬ puˍ yawˇ awˬ meh chi teˇ meh yaꞈ hk'aˇ, hoiˍ shaˍ hoiˍ naˇ lonˉ chi ve awˬ ngaˬ hui ngaˬ puˍ yawˇ hpaˇ yaˇ lonˉ yawˇ awˬ meh teˇ maˬ meh aˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ k'o บ้านห้วยลึกแกน้อย k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ nyi daꞈ ve teˇ yanˇ, caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve oˇ ve aꞈ, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ ve teˇ maˬ ngaˬ มูลนิธิโตโบลาหูเอเชีย k'oˆ ve teˇ maˬ ทะเบียน te g'a haˉ pa taw, laiˉ hk'aˆ Laˇ huˍ hk'aˆ awˬ chawˇ awˬ paˆ a dawˇ to bon teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ leh awˬ guiˇ daꞈ ve teˇ nyi htaˇ, caˬ suhˉ caˇ htaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ g'a k'ai, hk'awꞈ htaˇ ha htaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ g'a k'ai ve yoˬ. G'a k'ai leh awˬ hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ a dawˇ to bon teˇ hpaˍ tawˇ g'a yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve awˬ, awˬ liˇ chi hk'e te teˇ nyi htaˇ, tcuhˉ kuiˬ ve na chi ve awˬ g'aˇ g'aˇ awˬ k'o maˇ shiˍ ve law maˇ. Maˇ shiˍ ve law k'o, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, a dawˇ k'oˆ leh awˬ yawˇ kaꞈ shu yuˬ teh laˇ leh, hk'a dehꞈ maˇ ha hiˇ sheˍ leh maˇ shiˍ k'oˆ ve le. To bon kaꞈ shu yuˬ teh laˇ leh ngaˇ maˇ shiˍ. A nyi hk'awꞈ suhˍ nyi hk'awꞈ htaˇ k'o, nuˇ peuˬ naˉ k'oˍ Covid maˇ cawˬ g'uˇ suhˉ htaˇ nyi hk'awꞈ htaˇ, a dawˇ teˇ ha awˇ chi ngaˇ g'aˇ leh to bon teˇ ha ngaˇ chi ngaˇ g'aˇ cuꞈ daꞈ ve. To bon k'oˆ ve chi teˇ hk'aˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve le, a dawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o, a dawˇ kaꞈ teˇ ha hpaˆ, teˇ ha hk'aˆ hpaˆ, to bon kaꞈ teˇ ha hk'aˆ hpaˆ cuꞈ daꞈ leh awˬ bon taˇ shiˉ taˇ hiꞈ taˇ kawˇ taˇ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ viˉ awˬ g'oˍ meuˇ yawˇ k'oˆ a laˇ ve hk'e, na nyi ve chi ve awˬ, awˬ lawn chi hk'a dehꞈ maˇ tehˆ law k'oˆ ma, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Hk'e te leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw caˬ suhˉ caˇ ve awˬ lawn yawˆ yan leh teˇ g'aˇ le le, คลิปวิดีโอ chi ve awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yaꞈ nyi awˬ ngaˬ kaꞈ ciˇ maˍ taˆ la hteˇ teˇ pawˆ tiˉ taˆ la pa taw, Laˇ huˍ hk'e maˇ g'a veuꞈ a, to bon hk'e maˇ g'a veuꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ to bon ve miˇ chaw teˇ g'aˇ teˇ maˬ hpawˇ ve mehˍ le. A ciˉ venˇbaˆ a ciˉ hpehꞈ la sheˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ caˇ ve tcuhˉ kuiˬ ve awˬ lonˉ ma, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ viˉ yawˇ k'oˆ ve, a ciˉ oˇ ve tawˇ hkawˇ a ciˉ k'awꞈ pehˬ tawˆ a ve Htaiˇ hkawˇ k'o hk'a yaꞈ iˉ hk'aw a le. Neˇ hui leuˬ hoˆ sha caˍ naˍ liꞈ taˇ yaˇ shawˇ yawˇ maˬ yawˇ ceˬ taˍ ve, caˇ suhˉ dawˬ suhˉ meuˍ suhˉ vaˇ suhˉ tawˆ ve teˇ nyi htaˇ, chi ngaˬ hui awˉ ha pa teˇ ha pa htaˇ, awˉ htaˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o, awˉ ve, awˉ ve k'oˆ ve le, awˉ htaˇ k'o G'uiˬsha taˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha maˇ taˇ sheˍ htaˇ chi a viˉ a pa, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ k'oˆ hk'e hpaˇ hawˉ tawˆ leh hpaˇ liˇ fuiˍ ve, ma hawˉ tawˆ leh ma liˇ fuiˍ ve. Awˬ pa yaˇ hpehꞈ ve, awˬ e yaˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ pa leh awˬ e aꞈ lawˉ te leh taˇ caˍ a ce k'o maˬ, meuˍ tawˆ la ve meuˍ suhˉ vaˇ suhˉ chi tawˆ la htaˇ le. Awˬ lawn k'o chi ve kaꞈ hk'aw a pe ma a ciˉ cawˬ ve, a sho-eˬ htaˇ a pa shaˉ caˆ meuˍ guiˬ maꞈ chehˇ htaˇ, a pa shaˉ caˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pehˇ tuˉ yaˇ bon maˍ shiˉ maˍ hiꞈ maˍ kawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Pehˇ tuˉ yaˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ chi ve awˬ, aˉ paw k'u nuˇ lawˬ teˇ kaˇ taˆ leh shaˉ caˆ taˇ e ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ paw k'u chi taˆ leh k'ai ve chi yawˇ yehˬ g'uˇ suhˉ g'a hpanˍ ve. Yawˇ yehˬ g'uˇ suhˉ g'a hpanˍ leh awˬ e chi awˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ aˉ paw k'u chi meh a ve chi ve awˬ lehꞈ mehˬ ngaw tcuhˉ jaˇ e teˇ shiˍ lehˇ sheˍ k'oˆ ve naˉ, yawˇ a e maˇ hpehꞈ sheˍ, yawˇ G'uiˬsha lawˇ g'a taˇ e sheˍ. K'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ a teˇ yanˇ htaˇ chi ve awˬ, yawˇ awˬ e maˇ piˇ-oˬ, awˬ e maˇ taˇ, awˬ e maˇ caˍ-oˬ. Shaˉ caˆ taˇ e ve, shaˉ caˆ chi awˬ naꞈ naꞈ piˇ ve ceˇ, hk'a dehꞈ naꞈ piˇ sheˍ leh, a, nawˬ hk'a ciˇ pehˍ ve G'uiˬsha lawˇ maˇ taˇ ve chi yawˇ caˇ maˇ kuiˬ. Oˇ hk'e pa taw nawˬ e lawˇ k'awꞈ taˇ e k'oˆ leh, chaw chi teˇ g'aˇ hpaˇ chi ve awˬ k'oꞈ e leh awˬ e k'awꞈ taˇ, awˬ e awˬ vaꞈ gawˬ hawˉ ve teˇ pawˆ lehˬ maˇ caˇ-oˬ. Nawˬ G'uiˬsha taˇ k'o G'uiˬsha taˇ hk'e lo, shaˉ caˆ k'awꞈ taˇ e g'a maˇ, shaˉ caˆ nawˬ hk'a ciˇ pehˍ ve G'uiˬsha leh maˇ caˇ laˇ k'o, ngaˬ caˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ leh oˇ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ pa taw, aˉ po k'o chi g'a baiˬ ce k'o, hk'e pa taw leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˇ ve awˬ hiꞈ awˬ liˇ yaꞈ nyi hk'e caˬ suhˉ caˇ htaˇ teˇ nyi chi ve awˬ, awˬ pa awˬ e ve awˬ viˉ awˬ nyi, a ca la shawˍ hk'aˆ hk'aw hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ le, to bon taˇ laˇ, a ca liˇ ca hkaˇ te leh, a dawˇ a gaˇ taˇ-oˬ teˇ yanˇ htaˇ k'o chi teˇ hkui keu teh ve hk'e nehˆ, hehˆ chaw ve chaw awˬ nu awˬ na chi beuꞈ hk'e saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma nuˬ laˬ ve hk'e, oˇ ve htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh awˬ bon awˬ ciˉ ca hoꞈ laˇ k'oˆ leh, awˬ bon oˇ hk'e te lawˬ ve le. Awˬ bon oˇ hk'e te lawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ ve chi ve awˬ lonˉ ma lonˉ tehˬ tehˬ ve chi hpehꞈ la ve awˬ lawn leh chi g'a te ve awˬ lawn lehˬ, chi hk'e ve yoˬ le. Yaꞈ suhˉ ca ve awˬ lawn, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e na teˇ yanˇ htaˇ chi a dawˇ teˇ g'aˇ na nyi, a dawˇ yaꞈ suhˉ ca teˇ nyi htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh caˇ ve le k'oˆ a teˇ yanˇ htaˇ, a maˇ shuˍ k'oˆ ma hk'e te caˇ laˬ leh ngaˬ kaꞈ hk'e te k'awꞈ caˇ ve k'oˆ le. Yaꞈ suhˉ ca teˇ nyi htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma a lawˉ g'a te ve le, a shu a lawˉ g'a taˇ caˍ ve le, naˍ baꞈ te ve, naˍ baꞈ nyiˇ naˍ baꞈ shehˆ hk'aˬ hk'e te cawˬ ve le k'oˆ leh, oˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ chiˇ te leh hk'e te ho caˇ ho dawˬ daꞈ k'o, cuˇ e ve yoˬ k'oˆ ve. A viˉ a pa le te miˬ maˇ suhˍ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw saˍ laˍ ma yawˇ Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve g'a kaˇ ve le. G'a mawˬ ve pa taw leh, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, naˍ baꞈ teˇ ve awˬ chiˇ awˬ te peuˬ laˇ k'o, awˬ pa yaꞈ taˇ ve, awˬ pa yaꞈ taˇ k'o awˬ viˉ yaꞈ taˇ ve le. Awˬ viˉ yaꞈ taˇ leh peuˬ aˉ teˇ yanˇ htaˇ htaˇ k'o, hk'aˆ hk'aw ve to bon taˇ laˇ, a ca la shawˍ, a ca liˇ te yaˇ leh a dawˇ aꞈ leh ve maˇ. A dawˇ aꞈ leh aˉ gaˬ k'o chi hk'aˆ hk'aw k'awꞈ taˇ ve teˇ pawˆ, hk'aˆ hk'aw hk'aˆ k'awˇ ji awˬ taˇ ve chi awˬ nu awˬ na hkehˆ chaw ve chaw awˬ bon awˬ shinˉ ca hoꞈ laˇ ve k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui k'o le. Awˬ peꞈ tiˉ k'o shu aꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e awˬ bon awˬ shinˉ k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui hk'e laˬ ve hk'e ve le. Awˬ peꞈ nawˬ hui caˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ shinˉ k'o ngaˬ hui g'a ve k'o, hk'e pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˬ meuꞈ teˇ hkui chi hk'a teh ve leuˉ k'o, saˍ laˍ ma, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma maˇ chaweh g'a tiˉ k'awꞈ feu laˇ ve naˉ. Oˇ maˇ laˬ paˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ hoꞈ leh awˬ shinˉ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a tuˬ ve aꞈ le. Oˇ hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ nyi daꞈ leh awˬ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ chiˇ naˍ gaˇ ve le. A sheh, a ca nawˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ mawˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ shinˉ miˬ suhˉ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi, maˇ keu maˇ hpehꞈ ve a maˇ cawˬ leh naˍ le. Chi hk'e te caˇ htaˇ k'o, g'a keu cawˇ ve. Awˬ lonˉ ma tiˉ k'o ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve pa taw leh, naˍ baꞈ teˇ chi ve awˬ nehˉ taˇ htaˇ k'o, hpu kaꞈ g'a tcuhˉ g'a taˇ ve k'oˆ ma hk'e ve. Ngeuˍ shiˉ ngeuˍ sha ngeuˍ laiˬ kaꞈ le. Chi teˇ hkui teh a ve hk'e yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ k'o caˬ hk'a awˬ tehˬ tehˬ k'o le, hk'aˆ hk'aw taˇ htaˇ kaꞈ caˬ hk'a lonˉ g'a nyiˉ taˇ shawˍ ve le. Caˬ hk'a taˇ k'o awˬ chiˇ awˬ te taˇ ve, awˬ chiˇ awˬ te taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a keu cawˇ le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ ve chi ve awˬ caˬ hk'a leh neˇ hui a shehˍ htaˇ chi ve awˬ ngaˬ hui meuˬ ve vaˇ ve le, shaˍ ngaˇ vaꞈ g'aˆ hk'e ve hu a ve yuˬ leh te taˇ ve mehˍ le. A shehˍ htaˇ k'o ngaˬ hui hu a ve g'a te taˇ ve hpehꞈ naˉ liꞈ k'o, chaw mawˇ liˇ a viˉ a pa liˇ chi ve te ve chi ve awˬ, nehˆ hu a ve chi nehˆ hkeuꞈ leh naˍ baꞈ daꞈ hehnˇ tawˆ leh te a ve chi ve te taˇ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ maˇ chaweh g'a ceˇ k'oˆ ma. A ciˉ g'a tzuhˬ ceˇ k'o shaˍ laꞈ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui hu a ve te g'a k'o daꞈ ve le. Hk'e k'o, shaˍ laꞈ nawˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve na laˇ ve ce kaꞈ, naˍ baꞈ teˇ chi caˬ suhˉ, caˬ suhˉ chi ngaˬ hui te maˇ cawˬ k'o shu geh g'a ca vuiˬ kaꞈ g'a vuiˬ ve. Caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ pa taw G'uiˬsha maˇ heˆ hpehꞈ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui meuˬ a ve hu a ve ceˇ caˍ le. Ceˇ caˍ laˇ chi hk'e ve ngaˬ hui te a ve awˬ ceuˬ chi ve g'uˇ suhˉ teh ve. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ k'oˆ ve chi beuꞈ hk'e iˉ kaˆ naˍ vaˉ naˍ sho le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ htaˇ k'o, hpu shi, hpu shi chi ve awˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui hk'e vuiˬ ve pa ve hpu shi maˇ yeˇ maˇ hpehꞈ. Hpu bon shi bon peuˬ ve leh, hk'a peu-eˬ awˬ bon oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ taˇ mehꞈ a ce k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ taˇ mehꞈ k'oˆ ve chi, neˇ chi hk'awꞈ chi ma taˇ g'a ve chi, neˇ hk'awꞈ chi 90 pun, 99 pun, 990 pun hk'e k'awꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ leh le. Hpu taˇ shi taˇ shi taˇ ve chi ve awˬ taˇ mehꞈ ve k'oˆ ve le. Taˇ mehꞈ ve. Teˇ baꞈ taˇ k'awˇ baꞈ k'oˆ leh, te hawˉ taˇ la ve k'awˇ pun, teˇ pun ve k'awˇ pun k'awꞈ hpaˍ piˇ k'oˆ piˇ ve. A sho-eˬ htaˇ chi yaꞈ sheh ngaˬ viˉ yawˇ k'oˆ aˉ hk'e ve naˉ, a sho-eˬ htaˇ k'o, lawˬ ma k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ ve chi k'awˇ hpfuhˍ k'awˇ laˉ ve, hk'e k'o k'awˇ hpfuhˍ k'awˇ laˉ ve leh caˇ hoꞈ laˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ ve chaw taˍ ve chi awˬ teˇ pun taˇ ve chaw k'awˇ pun g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o k'awˇ pun ve k'o, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e leh oˇ k'awˇ g'aˇ k'awꞈ caˍ k'o, laiˉ pun k'awꞈ tawˆ la ve le. Oˇ hk'e k'ai ve, oˇ hk'e ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi kaꞈ, k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ ve cuꞈ daꞈ leh ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ leh awˬ caˇ hoꞈ aˉ laˇ k'o, k'awˇ muiˬ k'awˇ shehˉ k'awˇ laˬ, k'awˇ shehˉ k'awˇ laˬ, k'awꞈ g'a piˇ caˇ taˍ dawˬ taˍ veuꞈ taˍ k'awˇ chi k'awˇ taˍ k'oˆ ve chi, hk'e ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi pa taw leh ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ ve tiˉ k'o cawˬ ve shaˍ laˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui te laˬ ve chi yoˬ le. Hk'e te leh g'aˇ g'aˇ awˬ k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ a htiˉ pehˍ hk'a dehꞈ maˇ k'oˆ ve pa taw leh laˬ leh shaˉ k'o caˇ k'o peu eˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'e k'o, yoˬ, maˇ na g'a pa taw bon ca kaꞈ hk'a te g'a gaˇ leh hk'a te ca ve oˇ hk'e maˇ dawˇ ve le, maˇ suhˍ pa taw. Oˇ hk'e maˇ pa la teˇ hpaˍ kaꞈ, k'awꞈ to bon kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ suhˍ pa taw leh, oˇ htaˇ chaw mawˇ co kaꞈ hk'e te laˬ pa taw g'a te ve, oˇ teˇ hkawˇ a yeˬ tiˉ shiˍ law. Yoˬ, tehꞈ tehꞈ k'o chi beuꞈ hk'e ve, yaꞈ nyi k'oˆ hk'e ve, hk'aˬ hk'e k'awꞈ bon k'awꞈ g'a le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ na g'a la ve. Chi teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ te ve chi k'awꞈ na la k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ chi hk'e laˬ ve law mehˍ. A hk'e laˬ leh awˬ teˇ geh hpawnˬ caˉ leh peu eˬ ve maˇ heˆ law. Bon awˬ suhˉ heuˆ g'a dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ law le. Naꞈ piˇ laˇ ve le, caˍ pa g'a yawˇ g'a bon heuˆ gaˇ ve pa caˍ piˇ ve pa taw leh, teˇ hpu k'o k'awˇ hpu k'awˇ hpu tehˉ k'o, chi ma k'awꞈ k'ai naˉ, chi hk'e laˬ ve hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve, k'awˇ hpu, k'awˇ muiˬ k'awˇ shehˉ k'awˇ laˬ k'oˆ ve awˬ k'awˇ awˬ k'awˇ teˇ k'ai maˇ bon naꞈ hk'e te leh teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ shaˍ laˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'e uˉ paˍ maˍ kaꞈ teˇ hk'aˇ, hoiˍ shaˍ hoiˍ na lonˉ hk'aˆ k'oˆ ve chi teˇ hk'aˆ awˬ bon awˬ shinˉ ca teˇ nyi htaˇ k'o, a sho-eˬ htaˇ k'o ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ chi awˬ hkehˉ chaw ve chaw haꞈ yuˬ leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ leh ngaˬ hui awˬ tzuhˬ dawˬ leh shaˍ, ngaˬ hui caˇ pehˍ dawˬ pehˍ ve awˬ nyi maˇ heˆ. Awˬ bon awˬ shinˉ ca ve awˬ nyi hpehꞈ ve maˇ. Hkehˉ chaw haꞈ shaˉ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ caˇ ve, tzuhˬ awˬ nu na ve chi awˬ ngaˬ hui maˇ caˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ ha lehˬ ha k'a te leh awˬ kehˬ leh te chehˇ a leh, hkehˉ chaw ve chaw haꞈ shaˉ leh awˬ ngaˬ hui hk'a laˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ k'oꞈ e k'o kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw hk'a tehˆ le. Kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve chi pehˬ awˬ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ jaˇ, caˇ biˇ dawˬ biˇ jaˇ k'o, oˇ hk'e te k'oˆ laˇ k'o kaꞈ awˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ce k'o, haꞈ yuˬ la puiˉ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ biˇ jaˇ k'oˆ laˇ k'o le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui hteˇ peuˬ hk'a la oˇ keꞈ te tzuhˬ dawˬ ve chi ve kaꞈ, awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui ve awˬ liˇ maˇ heˆ. Hk'e te leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ law k'o, hkehˉ chaw ve chaw aꞈ leh g'a caˍ cawˇ law k'o, ngaˬ hui hk'e hk'aˆ hk'aw ve hk'aˆ shehˍ hpaˇ hk'aˆ hk'aw ve chaw chi awˬ, chi teˇ nyi htaˇ chi awˬ bon ca ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw leh, awˬ nu awˬ na ve aꞈ g'a te caˍ leh awˬ nu awˬ na ve shu tawˇ daꞈ ve awˬ nu awˬ na ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ keu laˇ ve oˇ hk'e g'a hteꞈ g'a coˇ caˇ ce k'oˆ ma. Oˇ teˇ maˬ g'a coˇ caˇ ve. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ, chi teˇ hkui hoiˍ shaˍ hoiˍ na lonˉ hk'aˆ k'o, hk'a la oˇ keꞈ maˇ peuˬ le, liꞈ hkawˇ maˇ k'a, tzuhˬ dawˬ leh buˇ buˇ baˆ baˆ maˇ te toˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ ve awˬ lonˉ ma chi ve awˬ, oˇ hk'e pa taw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ hk'aˆ chi hk'aˆ ve kaꞈ, yaꞈ nyi taˍ leh oˇ k'ai k'o awˬ hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ kaꞈ, chi ve g'a mawˬ ve le. Saˍ laˍ ma na hk'aˇ bon leh saˍ laˍ paˍ chi yawˇ nyiˇ g'aˇ clip chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve awˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ nehˆ hui Laˇ huˍ liˇ ceh hk'a dehꞈ te biˇ leh Laˇ huˍ liˇ chi hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ pa la tuˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nehˬ chi teˇ chi beuꞈ teˇ co ve chaw, k'awꞈ saˍ laˍ tuˬ ve naˉ nyi, ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve tiˉ te k'ai ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ maˇ suhˍ. Tcuhˉ kuiˬ caˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te leh caˇ ve le le, chi hk'e awˬ bon g'a kuiˬ maˇ suhˍ ve. Oˇ gaˇ ve, ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon g'a tuˬ ve a, te chehˇ caˇ ve le. Caˍ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve, caˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ g'a leh, caˉ leh kaꞈ caˉ leh maˇ k'awꞈ peuˬ k'awꞈ hkuiˉ k'oꞈ leh, aˉ hk'aw ve g'a k'awꞈ caˍ piˇ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ law le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ bon ve caˇ taˍ caˇ. Awˬ chi bon awˬ ha bon k'ai ve naˉ. Yoˬ, ca law. Awˬ liˇ chi teˇ maˬ lehˬ tcuhˉ kuiˬ ve chi, chi hk'a k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'a hk'a k'o ngaˬ hui chi beuꞈ awˬ g'a kaˇ awˬ liˇ ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve awˬ liˇ hk'awꞈ ma cawˬ ve, awˬ heꞈ hk'awꞈ ma cawˬ ve, awˬ bon hk'awꞈ ma g'a ve, maˇ te k'o awˬ bon hk'awꞈ ma maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a kaˇ peuˬ le. Hk'e k'o caˉ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ caweh zuhˬ caweh k'awꞈ awˬ g'a tuˬ ve awˬ pon, awˬ dawˇ nyi mehˍ le teˇ g'aˇ le kaꞈ, maˇ suhˍ k'o, suhˍ paˍ ji awˬ naˆ caˉ leh le, suhˍ paˍ k'o caˉ leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai le. Teˇ g'aˇ le g'uiˬ yaˇ iˍ yaˇ nehˉ laˇ-oˬ k'oˆ k'o, tcuhˉ kuiˬ hk'a maˇ shaˍ ve laˇ-oˬ yaˇ ceuˬ. Caˬ suhˉ caˇ k'o caˇ ceh shiˍ ve, hk'awꞈ caˇ-oˬ caˇ ceh, hk'awꞈ caˇ k'o kanˉ maˇ jaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ le, awˬ liˇ maˇ jaˇ ve. Hk'e awˬ suhˉ nyi chehˇ k'o, awˬ suhˉ nyi chehˇ ceh shiˍ, suhˉ nyi chehˇ ve k'o ngaˬ hui venˇbaˆ caˇ baꞈ dawˬ baꞈ venˇbaˆ chi ve te peuˬ ve k'o, naˇ shaˉ peuˬ ve te peuˬ ve. Chi hk'e ve maˇ shiˍ ve pa taw leh, laiˉ ceuˬ shaˍ caˇ k'ai kaꞈ cawˬ ve le. Hk'a leh k'o, shaˍ caˇ ve kaꞈ k'awꞈ paˉ kehˬ sheˍ k'oˆ k'o, teˇ chi awˇ nyi caˇ ve le. Oˇ hk'e paˉ kehˬ sheˍ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ caˇ sheˍ le. Caˇ htaˇ, caˇ htaˇ, caˇ hpehꞈ. Shaˉ leh k'awꞈ caˇ ve, shaˉ leh. A chi pehˇ tuˉ pehˇ tuˉ bon shaˉ lo, tuˉ bon a piˇ a. Yaˇ le hk'a shaˉ puiˉ ve. Iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve laˇ tuˬ bon, iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ sheˍ, iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ sheˍ, awˬ liˇ hk'e cawˬ le iˉ kaˆ tsuhˇ. Nawˬ shaˉ cawˇ nehˬ, ngaˬ shaˉ cawˇ ve laˇ. Iˉ kaˆ liˇ teˇ liˇ taˍ sheˍ hk'e k'o, iˉ kaˆ liˇ taˍ piˇ la, iˉ kaˆ tuˬ bon ma teˇ bon. Caˇ leh hk'aw yehˬ chi caˇ leh, chi beuꞈ chaw caˇ paˍ mawˇ k'o mawˬ ve teˇ ceuˬ bon caˇ ve, caˇ bon caˇ leh le. A ciˉ jiˇ a to bon choˬ choˬ hk'e te tsuhˇ laˬ piˇ. A chi tsuhˇ taˇ la loˬ teˇ pawˆ teˇ hkehˆ chaw ve chaw kaꞈ hk'a meuˇ a teˇ hpaˍ kaꞈ. A chi hk'e te tsuhˇ te, yaˇ nehˬ k'aw tsuhˇ taˇ. A ciˉ jiˇ a sheˍ, yaˇ chaw nawˬ a ciˉ jiˇ a sheˍ. Laˇ yaˇ pehˇ tuˉ kaꞈ, suhˉ nyi chehˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve k'o, teˇ suhˉ teˇ pawˆ le. Teˇ suhˉ teˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ ce, hk'e kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ k'awꞈ shaˍ ve k'o, yaˇ tcuhˉ kuiˬ k'oˆ suhˉ nyi chehˇ k'o, iˉ kaˆ tsuhˇ ce, maˇ daꞈ ve tsuhˇ poˬ, maˇ daꞈ ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ lawn tsuhˇ poˬ ce k'o, iˉ kaˆ cawˬ le. A maˇ tsuhˇ a maˇ pawˆ ve iˉ kaˆ. Hk'e pa taw, iˉ kaˆ awˬ liˇ k'awˇ g'a awˬ lonˉ ma chi ve awˬ nehˆ tawˇ yaw yaꞈ yaw loˆ dawˇ nyi dawˇ loˆ, hteˇ hkawˇ k'o, มโนกรรม วจีกรรม กายกรรม oˇ ve lawˬ hkawˉ leh tsuhˇ poˬ daꞈ ve, iˉ kaˆ tsuhˇ ve awˬ lawn le. K'o, nehˆ yaꞈ nyi chaw te yaꞈ te loˆ dawˇ yaꞈ dawˇ loˆ dawˇ k'oˆ kaꞈ cawˬ. Oˇ chi kaꞈ venˇbaˆ shaˍ baꞈ ngaˇ baꞈ kaꞈ, ngaˇ kaꞈ awˬ teꞈ ceˇ, shaˍ kaꞈ awˬ teꞈ le. Nehˉ dawˆ pehˍ caˇ chaw venˇbaˆ tcuhˉ cawˬ ce k'o maˬ. G'uiˬsha hpanˍ caˍ laˇ kaꞈ venˇbaˆ tcuhˉ cawˬ ce. Naˍ lo, yaꞈ nyi caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve a, te daꞈ ve k'o, suhˉ co meh co meh mehˆ k'awꞈ taˍ yaˇ co yaˇ mehˆ, k'awꞈ tsuhˇ poˬ k'awꞈ tsuhˇ le ve meh maˇ daꞈ tcuhˉ ce k'awˇ yaꞈ oˇ haꞈ caˇ law, oˇ haꞈ dawˇ nyi dawˇ daꞈ, oˇ haꞈ tsuhˇ le tsuhˇ poˬ meh kehˉ.